Lo umane ebetha imehlo apha, igama lakhe nguOngezwa Van Michaels. Yintombazana apha eNjakazi, uhamba nomhlobo wakhe uEmihle O'Hara. Ngaba lapha eNjakazi kuCentane kweliphondo leMpuma Kapa. Samqala entloko uOngezwa. Ufakele iweave yakhe, wanxiba obhuti ndikrwece, wanxiba inecklace yakhe, wanxiba uvezamqolo. Emveni koko wasithi sikhathantsula kuloo ndawo, wangqiyama ke ngoku ngale ntyatyambo uyibona apha. Siye kuEmihle. uEmihle upholile, uzithe zaza lakhe, wazinxibela amatsheyini akhe, emveni koko wapushbacka. Bapholile ngeziselo zabo, abangxamanga. uOngezwa yena uthi she believes that she wants to treat herself with kindness and grace because she's been through a lot. Uthi ugowile yena, amadoda emgowisa, and uphumile entweni namadoda yena akafuni kwandoda kwanto nix. Eyona nto ayifuna kunxiba kakuhle yena, uneeweave azitshintshatshintshayo, unayo ne-bathing suit ayinxibayo, akastresi nganto. Uthi sekhwetywe ngabantu abangobhuti akabafuni, uthi abantu abangobhuti should leave her alone. uOngezwa uthi she knows that she is beautiful and a lot of men they always look at her, but yena uyayazi uba uyisenta of i-attention, but akacinganga loo nto ngoba kaloku amadoda amdisappointe kakhulu ezama uwanika itshansi ebomini bakhe. Ngoku yena ufuna ukuba no-IG wakhe mane ezifotela qha azipostele ii-pictures zakhe ku-IG. Akamhle uOngezwa. Abantu balapha kuNjakazi uCentane bamjonga qhoqhoqho, segqitha ngendlela uOngezwa ngulo umntu ukhombisana ngaye, unxiba kakuhle kakhulu lo mntwana. Siyaqala thina ukubona umntana oyintombazana onxiba ngolu hlobo njengoOngezwa. uOngezwa ke phofu kodwa sele egqibile ukufunda isikolo, enza izifundo zomthetho kwidyunivesithi yaseOE. Abantwana baseOE abafunda khona bamazi ukufa lo mntana, bangakuxelela ngaye. Kwiintaba zeCNBC kuChannel 841, ndinguNosqhamnqura Theningada. Ndilapha eNjakazi kuCentane kweliphondo leMpuma Kapa, ndizokuncoma uOngezwa Van Michaels nomhlobo wakhe uEmihle O'Hara, abasebahle.